Van por allá. ¿Se grabó cuando sellaron la bomba? ¿Cuándo qué? ¿Cuando van a cortar el bolso? No, yo acabo de llegar, yo vengo llegando, papi. Tengo la propia imagen. Pensar que corren, ya me morí. Ah, mi tía se hace detrás de mí. Basura, póngale que es basura. Ahora es una es basura. Mira, ya quitó la cosa ya. Ya mire. Buenos días, mi Gaitán.